Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Me 2024, cúkkurbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cón hóboror surhí ókkol. Búsidong gañratottú hodi beggún eri di félaiyé. Mongdu Nagfurat Mog bagi ókkolé sensar habos mozin inkuari gorí fotó mari logiyé goi. ASEAN-or seketari ar hás nomainda Nefedot foóñsoi Bormar mamelar cántir sáñte hól tuáibar mocuwara. Boidecór hóboror surhí. Israilor fóuze West Bankot guli mari tin zon Folostini mari félaiyé. Hóboror húlasa. Arkan Búsidongor gañratottú Me macór 15 tarík binná militeri hókumote hodi beggún eri di félaiyé bóli zana giyé. Arkanot militeri ar Mog bagir duní dháyor dormiyanot mazé kúb zure zure larái solonor zoriya fottí cóoror gañratottú hodi ókkolóre nirafotta zagat lari laikkíl. Goto Epril macót Búsidong gañratot mazé 800 zon lóti hodi accíl dé, íntun 400 zonottú kessú bicí Búsidong Mongdu garí rasta bái Aikkabor gañratot nizaibar cót 6 mail ar 5 mailor mazé zaga ekkánot garí íinoré Mog bagiye etek goróne tin zon hodi mori zai, ancto zon gáil óiye bóli zana giyé. Mori giyé dé únor bútore dui zon Ruáingga, ek zon Mog, gáil óiye dé únor bútore fañs zon Ruáingga, tin zon Mog de yíano zana giyé. Baki 400 zon lóti hodi Aikkaf gañratot foóñsai dil. Ehón Mog bagiye dhoóñr átiyar maredde íin Búsidong gañrator gírar bútore uddúa foredde étolla Búsidong gañrator zimmadare hókumot loi mocuwara gorí eri di félaiyé bóli zana giyé. Eri diyé dé únor bútore 312 zon morotfuain, 72 zon maiyafuain, mut milai 384 zon hodi. Beci issá Mongdur óileyo ehón hálot hóraf óne Ruáingga ókkolóre Búsidongor Ruáingga farat, Mog ókkolóre Mog farat foóñsai diyé bóli zana giyé. Arkan Mongdu Nagfurat Me macór 15 taríkot Mog bagiye hókumote goittó dé Sweat Insaigor nomuna loi Mog bagi ókkole yó Ruáingga ókkolór inkuari seráng loi giyé bóli zana giyé. Fotó maribar cót maiyafuain ókkolóre burhá uddúa gaat dito nóo dé bóli faijja ókkole hoiyé dé zana giyé. Ar seráng gorí fotó mari kiyólla logiyé dé hoóiyo nofaré bóli zana giyé. ASEAN-or seketari Daktor Kaung Kang Hung ar ASEAN-or Bormar mutallek hás nomainda Alung Ke O ítara Me macór 15 taríkot Nefedot militeri netar loi dola ói mocuwara goijjé bóli militeri hókumoti hóboror zoriya zana giyé. Dola óiye dé októt Bormar soledde ocántir hálotoré cántir sáñte hól tuaibálla lagedde ASEAN-or modotor babute Borma ar ASEAN-or nomainda duní torfe zoruri corot ókkolór uore mocuwara goijjé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Israilor fóuze bicíbbare binná Folostini elakar West Bankot guli mari tin zon Folostini mari félaiyé bóli Folostini hókumote hoiyé dé zana giyé. West Bank elakar uttor foccíme asé dé Tulkorom toónot Israilor fóus ar Folostini ókkolór dormiyanot mazé óiye dé maramarit aró boóut Folostini gáil óiye bóli Folostini sehétor dipartmentottú zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Arbi cón sóiya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.